Harus ngaé acara né, yén kéné undukné harus ngaé acara né. Sing dadi sing ngaé né, perlu né. Nyai ngemig-mig nyai, cara nak butuh nyai sendiri. Cang ba keluar ling grup né, Li. Loh, grup apa? Grup TK. Aduh, kok bisa keluar, Nyai? Panak kan ba suud ya TK, jani ke kelas 1 SD. Oh, yén suud berarti Nyai keluar. Keluar. Tuh grup tetot kan untuk kegiatan-kegiatan nih gitu. Di samping kegiatan-kegiatan itu, cang kan ngelah timpal baru dadiné ditu nawang. 1 tahun cang matimpal tuh ajak ibu-ibu, kéné tuh, anak-anak tuh. Tuh. Begitu jani, Nyai kija? Perpisahan ngaé acara. Perpisahan apa? Perpisahan cang karena ba bubar grup tuh. Ibu-ibu tuh. Nyai, kadén perpisahan anak ugasné kan suba bin perpisahan. Oto kan anak-anak tuh. Né jani ibu-ibu né gitu loh. Kan konen karuan ketemu bin di SD, Li. Ah, oh yén SD né patuh gitu loh. Sebelum cang ngelah timpal baru biin, nyanan ba panak SD tuh, kan cang biin ngelah timpal baru ditu, biin cang masuk grup baru gitu loh. 6 tahun tuh nyanan, 6 tahun. Nah, kanggo Nyai nyak dasut ibanyak sing. Dina Nyai mula gitu gén bergrup, grup, grup, grup. Kita ngortaang anak terus. Hi, cang sing ngortaang anak. Nak ditu tuh raga tuh bagaimana perkembangan anak gitu. Bog-bog, Nyai. Ben sing ngerumpi ditu, ngerumpi dini, ayo ketemuan dini yuk. Kita ngomong-ngomongin, Nyai, bin ngomong-ngomongin. Nah, gitu, gén. Nah, tuh kan minusnya bedik gén tuh, gitu loh. Bungut Nyai bedik. Tapi kebanyakan raga tuh bertukar pikiran tentang bagaimana ke depan anak-anak. Yén gitu. Ngaé grup pang raga positif tuh sing masalah. Tetapi ngaé grup iraga tuh kati bubar di keluarga masih kati jelék keluarga tuh sing dadi, Nyai. Kan yén sing taén kéto. Buktinya nah, kan jangan sampai begitu gitu loh. Aja nih yén Li curiga-curiga kita masuk grup, Li nak masuk grup anak-anak. Ah. Cang nak liu toton nu ada toton grup Zumba ané ditu ngorin, cang masuk grup arisan ané ditu ngorin masih, he. Ané ditu spiritual tuh, orina masih cang milu ditu. Kemudian cang milu grup gitu konyang ibu-ibu cang munyi gén. Ih, maksud Li engkén toton. Aduh, kok bapak-bapak ditu? Alah. Tapi kan ukur-ukur nak raga wah. Li totono sing ngerti jan grup tuh penting doang, Li. Ing cara Li kuper gitu ing lah grup gitu. Oh, yén tiang tuh minimal tuh 10 lah grup doang, Li. Pang ada gén kesibukan gitu loh. Ya. Bungut Nyai kesibukan jumah aja Nyai nyampat ngepel megedap kan sibuk Nyai. Tapi kan bosen. Eleh, bosen. Kadén Nyai gén bosen, cang masih bosen. Ah, pokoknya cang kal pesu jani, cang kal nongki. Perpisahan grup TK. Namun nak pisah mah. Sekalian pun Nyai pisah. Nyai beler Nyai perpisahan. Nyai milu perpisahan. Nak tamasya Nyai milu tamasya. Nak mesiat Nyai jumah Nyai mesiat. Bungut Nyai ilut baoh Nyai nih. Mesti ngerti gén milenial mula lén. Eleh, nyén sing ngerti Nyai nih sing ngerti keadaan anak di rumah. Mau yang betelepon nah, man sih yang ngitung Li ya, yang keberangkat nih, berame koné ditu, yang ke jalan malu. Nyai itu aget timpal Nyai nelpon, Sang Suratmo terus nelpon. Ngelendir cang di dia dini. Eh, delem bebangkane otakne geser mulu kene. Eh.